Mi ke duna kòrtiku un resumen di loke ku a pasa siman pasá. Asina aki ku riba djaluna nos a tuma nota ku nos tin vleknan di petroli den e bahia di Lac Sorobon. Inmediatamente a tuma e akshonnan nesesario pa wak kiko tin ku hasi, pasobra no ta sin mas ta bai den akshon sin hasi e preparashonnan nesesario. Pa djarason, no, pa djamas kaba nos a tin gruponan ku a kuminsá hasi e parti di limpiesa i despues djarason nos a risibí sosten di 17 militar ku a bin di Kòrsou. Naturalmente nos a hasi un petishon pa nan bin asesorá nos den e parti di limpiesa. Nan a keda Boneiru te ku djalumingu, nan a bai Kòrsou bèk i e trabounan di limpiesa kontinuá te ku djasabra. Mi lo kier a hasi tambe uso di e oportunidat aki pa gradisí tur hende ku di un òf otro forma a yuda nos den e parti limpiesa di e petróleo ku nos a enkontrá unu na Lagun, pero tambe den boka di Washikemba i tambe den e bahia di Lac Sorobon. Mi kier a menshoná nan, manera a menshoná anteriormente, e militarnan, nos a tin hendenan di web, nos a tin tambe nos bomberonan, nos a tin hendenan di LVV i Stinapa tambe ku a yuda inmensamente den koordinashon di tur e trabounan ku mester a tuma lugá. Nos a hiba kombersashon tambe ku tur e komersiantenan den e área di Sorobon Lac pa asina duna un splikashon kòrtiku i gradisí nan tambe pa nan komprenshon, pasobra esnan ku ta hasi negoshi tambe debí ku a sera e área tabata tin pèrdida di entrada e dianan ku e área tabata será. Pero mi kier hasi uso tambe e oportunidat pa gradisí nos havenmeester i Stinapa ku henter su crew pa tur e sosten i aporte ku nan a duna. Den e siman ku a pasa a kolektá total na petróleo, sargassum, santu, otro material ku a drif bin den e petróleo un kantidat di alrededor di 60 metro kúbiko, nos yam'é di shushi bruhá ku e petróleo. Esaki ta un kantidat bastante grandi.